Chcę powiedzieć tak szczerze, osobiście, no, prowadzę tyle tych imprez różnych w skali całego roku, przez wiele lat, to jest nie do zliczenia, ale muszę podkreślić, że osobiście, że konkurs rodnej mowy, a więc ten, który dzisiaj po raz kolejny, czwarty już będziemy organizować w naszym terenie, ja osobiście przeżywam najbardziej. Cieszę się do tego konkursu najbardziej. Chyba dlatego, że właśnie ten konkurs polega na tym, że chcemy pielęgnować nasz język tatków, a więc dziadków. Ongiś tutaj właśnie tym językiem, teraz coraz mniej, ale mimo wszystko nasz konkurs polega na tym, ażeby ten język pielęgnować, ażeby również popularyzować coraz szerszą literaturę kaszubską. A więc z jednej strony, mówiąc o języku kaszubskim, mówimy o naszej literaturze, a więc zachęcamy do czytania tej już bogatej literatury kaszubskiej, a z drugiej strony oczywiście o tym naszym życiu codziennym, a więc żebyśmy posługiwali się tym językiem po prostu w mowie na co dzień z naszymi tutaj rodzicami, przyjaciółmi i tak dalej. Witam serdecznie wszystkich uczestników. Dzisiaj bierze udział 30. Witam serdecznie wszystkich nauczycieli, a także rodziców. Widzę. Konkurs jest organizowany przez Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck. A skoro mowa o konkursie, no to są jurorzy. Chciałbym ich teraz przedstawić. Przewodniczącym komisji pan Józef Roszman. A członkami komisji pani Elżbieta Delis i pan Jerzy Lis. Dzisiaj jest rozgrywany konkurs w pięciu kategoriach wiekowych. Wszyscy, z wyjątkiem jednej kategorii, wykonują dwa utwory. Jeden poezję i prozę, w całości fragment. Natomiast najmłodsi, którzy wystąpią za chwilę, klasa 0 i przedszkole, to tylko jeden wierszyk zaprezentują nam się. I było losowanie i na podstawie tego losowania po prostu jest kolejność występów. Jako pierwsi będą prezentować się recytatorzy ze Starzyna. Pierwsza będzie to Oliwia Wielewicka, która powie nam wiersz Alojzego Nagla „Spiéw ptôszków”. Nagel, „Spiéw ptôszków”. Rosła stôrô grëszka, na ni gwiôzdã skùrcz. W dziurze sedza mëszka, w bùdze sedzy tuz. I tuz w bùdze, mëszka w dziurze. Chcelë gwizdac jak ti gwiżdże. To nie jidze, to nie jidze. Jãła mëszka cëchò piszczec. W nim òdezwôł sã kanark. W lëfce zaspiéwôł skòwrónk. To je spiéwôk, rzekł tej brónk. To je spiéwôk, rzekł tej stark. To je lepi, rzekła mësz. Tuz i mësz zamklë pësk. Starzëno, która powie nam wiersz Alojzego Nagla „Kùńc wadzëni”. Przygotuje się Agata Rola. Alojzy Nagel, „Kùńc wadzëni”. Bëła mùcha, rzekła z bùchą, jak wiôlgô pani: Mòje są scanë. No to pszczoła: Mòje są scanë i stodoła. Wszëtkò je mòje, rzekł gzél. Wszëtkò je mòje, rzekł czmiél. I të, czmiélu, i të, gzélu. czejbë nie chla tusa wtepa, tus z gòrza jã wadzy. Bądzi z ùrzasë rzekła: Tusa je wszëtkò. Scanë, stodoła i chëczi. To były przedstawicielki Starzyna, których do występu przygotowała pani Maria Ritz. A teraz kolej na przedstawicieli Żelistrzewa. Pierwsza z nich to Agata Roraff, która powie nam wiersz Alojzego Nagla „W szkliu”. Przygotuje się Oliwia Kralikowska. Do występu przygotowała pani Elżbieta Dzemla-Langer. W szkòle. Jidze, jidze môłi knôp dzys do szkòłë pierszi rôz. Co tam dze, jak tam je, czë tam dobrze, czë tam źle, czë tam mają grëbi szlip, pitôł òn sã wszëtczich wcyg. Rzekła jegò nënka tej: Nie jiscë sã, synkù mój, biéj do szkòłë, chùtkò biéj. Nie mdze tobie w szkòle lëchò, mdze szkólnëch wiedno słëchôł. Chòdzył òn tam 8 lat. Szkòda, że stąd òdejsc czas. Jiscył sã ten wiôldżi knôp, czej tam szedł òstatny rôz. Teraz kolejna przedstawicielka Żelistrzewa, mieszkanka również Żelistrzewa, Oliwia Klawikowska, która powie nam wierszyk Jaromiry Labudy „Plama”. Plama. Piãkné wiksze zrobił Plama. Płacze i przeprôszô miã. Nie gòrzã sã miãknãcë, a wiec piecze czôrné place. Leno strzéż sã wiedno swiãti Plamë, co je złim ùczinkã. Të mie mòżesz mòc pòdzëszczëc, taką plamã nie chcã pùscëc. A do występu przygotowała pani Katarzyna Bialkowska. Alojzy Nagel, „Spiéw ptôszków”. Rosła stôrô krëszka, na ni gwizdôł skórcz. W dzurze sedza mëszka, w bùdze sedzy tusz. I tusz w bùdze, mëszka w dzurze. Chcelë gwizdac, jak ptôch gwiżdże. To nie jidze, to nie jidze, jãła mësz cëchò piszcząc. W nim òdezwôł sã kanark, w lëfce zaspiéwôł skòwrónk. To je spiéwôk, rzekł tej stark. To je spiéwôk, rzekł tej brónk. To i lepi, rzekła mësz. Tusz i mësz zamklë pësk. Ze Slowsza Sëchtë, „Kóń, baran i skrzëpc”. Pasł pastész bëdło na łące i wieselo grôł na skrzëpcach. Przëszedł kóń i baran i zaczãlë sã chwalëc. Kóń rzekł: Ta snôżérnô mùzyka wëchôdô z mòjégò ògòna, bò to ten lączk tak weselo grô. Nié, rzecze baran, ta mùzyka wëchôdô z mòji flaczi, bò te strëna graje. I tak òni sã przegadiwelë. W nim pastór pòłożił skrzëpce i szedł nawrócëc bëdło. Przëszedł knôp, co nie rozmiôł grac, i zaczął tak pitolëc na skrzëpcach, że kóń i baran pòùcekalë. Tej rzekł kóń do barana: Wejle, bracyna, to nié mój ògón ani twòja flaka, le nasz pasterz tak weselo graje. „Papuga i słoń”. Przygotuje się teraz Adrianna Bułczak, a recytuje Agata Lesna-Swarzyna. Janusz Mamelsczi, „Jaskùleczka”. Jaskùleczka. Czej jaskùlka òd nas lecy w cepłé kraje, swiata wszãdze, jaskù dosc na zëmã bãdze. Jak jaskùlka nazôd wrócy, czej ta pierszô ju przëlôtô, ni ma stogù. Pùsto w sklepach, pùsto w spiszach, pùsto w miechach. Pòwiédz, jaskùleczkò drogô, czemù w dalek lecysz drogã? Czej maltëchù je dostatk, wrócysz, jak wszëtczégò brak. Za nôtërã glosã jidã, zëmą bë mia wiôlgô biéda. Nënka rôda lepi wié, czedë i co kòżdi jé. Ze Slãża Sëchtë papùga i sląg. Papùga ùcekła z klôtczi i czëła, jak sã zaspiéwôł sląg. Spiewac to të pòtrafisz, rzekła papùga. Jak sląg ùcekł, ale na tim téż twòja sztëka sã kùńczi. A cëż të wszëtkò pòtrafisz? Spitôł sã niesmiało sląg papùdżi. Jô téż mògã spiewac, zaczã sã chwalëc papùga. A téż rozmiejã gadac jak człowiek, skakac i jesz wiele jesz wëstwarzac kòmediów. Të bë le mia mie widzec w klôtce, jô le mògã spiewac, rzekł stateczno sląg. Ale w tim jô téż jem méstrã. Adrianna Górczak, Starzykowo. Jem drzéżdżón, lëdze a kwiôtk. Biôłi kwiôtk z rozësnym bloską w lese dãbòwim dalek, dalek òd nas. Më przëszlë ce ùrwac, biôłi, biôłi kwiôtkù malinczi, nie smiéj sã z nas. Kwiôtk sã zarëczôł głosno i rzekł: Biéjtaże dodóm, jô móm tu wieczór z deką różową i jezoro na mie zdrzi żëczlëwie. Czasã so przezdrzã na biôłą drogã i tak sã ceszã, że nicht jã nie jidze. Czemù wa mie chceta ùrwac? Zrobił jô wama co? Widzysz, kwiôtkù, rzeklë lëdze, të sã bez nas òbèńdzesz, ale më bez ce nié. I tak ùrwelë kwiôtk, ten z łączi, lëdze, co ni mòglë bez niegò żëc. Alojzy Nagel, Skądka je sniég. Ùstalë ju jesenné wiatrë, przëszłë pierszé mrozë. Nënka rôda ze swòjégò dodomù midzë blónama zdrza na zemiã i rzekła do swòji òtroczëcë Zemi: Òskrój pióra òd piórów i przërëchtuj baro, baro wiôlgą zachlastnicã, żebë jô mia czim przëkrëc zemiã, żebë zbòża i trôwë tam nie pòwëmiarzłë. Zgniłô zema wcale sã nie pòspiéwa, a czej zachlastnica ju bëła zrobionô, Zema sama so legła pòd nią i chaszka. Tegò je ju za wiele, tegò je ju pò prôwdze za wiele, rzekła rôda do òtroczëcë. Ze wszëtczich nórtów wëskòczëło baro, baro wiele krôsniãtów w zelonëch òbleczeniach. Kùli jich bëło, jô nie wiém, bò Zema téż jich nie zdążëła pòrechòwac. Krôsniãta chùtkò przëskòczëłë do Zemë i rozpréłë ji zachlastnicã. Tej sprëti zachlastnicë lecelë pióra na zemiã i przëkrëłë ji wiôldżi dzél, òdtądka më mómë sniég. Jesmë dzecë z Chòjnic ùle i òd dzecka jesmë më. Më, jak wiedno przódë wejle, pò kaszëbskù gôdómë. Nas tak doma swòjskò ùczą, naszi starcë, mëma z tatkã. W szkòle téż do ùczbë rôczą, chwatkò jidze nama gôdka, bò më rodną mòwã czcimë, co ją nóm òd starków Tej terô chcemë tańcu. I zamkła mù mrówka przed nosã dwiérze. Pòezjô Alojzégò Nagla, Janków drëch. Janków drëch, jo? Drëch, bò to tu tak troszkã napisóné. Proza ksãdza Bernarda Sëchtë, Jak szkólny na grzëbach zabłądzył. Przigòtujcie sã. Jak szkólny na grzëbach zabłądzył. Do wioski Kaszëbsczi przëszedł mały szkólny. Do szkòłë szedł do lasa na grzëbë. A terô zbłądzył w tim lese. Nijak ni mógł trafic w tã drogã, co szła do dóm. Czuł sã ju baro smãtny, tej spòtkôł w lese chłopa, co pasł krowë. Szkólny sã baro ùcesził i pitôł sã chłopa ò drogã do dóm. Wej, mądrala, rzecze chłop, całi swiat ten szkólny znaje, Afrika, Amerika i wszëtczé górë, drodżi w serce, to chëba swiece, a nie wié, dze je droga do biédny Mechòwë. Jak szkólny na grzëbach zabłądzył. Janków dwóch. Zadzwònił dzwón, do klasë wlôzł Jank. Sedzy lekcë cëchò, szkólny jegò słëchô. Dobrze sã ùczi, wié, że rząd naùczi. Je téż drëdżi Jank, òn nie lubi ksąg, nie słëchô szkólnëch ani starszich. Wiedno baro je naparti. Przeczëta, terô to pòrëgã, lepszi wëbrôł decyzji. Zaprezentuje nam poezję Jerzego Stachurskygo „Bôjka ò bòcónie” oraz prozę Alojzego Nagla „Nôlepi doma”. Do występu przygotowała pani Maria Draws. Przygotuje się Wiktoria Skrzypkowska, a recytuje Zuzanna Dec. Jerzi Stachùrsczi, Bôjka ò bòcónie. Ten, chto nótë dobrze znô, ten so w żëcym radã dô. Rôz spòtkôł bòcón żabã na hãcy naszi wsë. I zacząc òn chcôł pilnie, a żaba: „Nie jédz mie! Zdrzë, jaczi farwny glónczik, jak pëszny dzysô dzéń. Jô mògã cë zaspiewac, za krëszkã rzucã céń”. I co je robic? Bò bòcón serce mô. I co je robic, czej żaba spiéwô: La, la, sol, sol, la, la, sol, sol, fa. A terô bòcón z żabą przez nocë jidą w òst. I òna tak mù rzecze: „Dzys tëli swiécy gwiôzd. Zdrzë, drëchù, miesąc złoti mô z gwiôzdów strzébrzny wińc i westrzód dzëczi biôłi zaczinô z tobą tuńc”. I co je robic? Rôz spòtkôł bòcón żabã na hãcy naszi wsë. To bëło mòże wczora, a mòże w mòjim snie. I to jesz dzys wóm pòwiém, to nie je zwëkłô rzecz, że żaba na swe skrzidła òdlecy òd nas precz. I co je robic? Bò bòcón serce mô, czej żaba spiéwô: La, sol, la, sol, la, sol, fa. Alojzy Nagel, Nôlepi doma. Kùreszce më jesmë na môlu, rzekł stolér. Chłop ùzdrzôł przed sobą wiôldżi gard, a w nim fùl kòminów, wëższich niżle nôwikszé dãbë na Kaszëbach. Bùten tëli bëło dëmù jak w jaczis kùzni. Wszëtcë lëdze tam so pòspiéwelë i gôdelë baro dzywno, że Kaszëba nick z tegò nie rozmiôł. Stolér zawiózł chłopa nad jezoro i sôdł z nim w wiôldżi czôłn. Wzãlë jadra i łowilë rëbë. Łowilë całëtinczi do pôłnia i nick nie złowilë. Òb przepôłnié stolér zaprowadzył chłopa w las i kôzôł jemù szëkac grzëbów. Drzewiãta w tim lese bëłë baro zmerdlałé, nie bëłë tak zeloné jak pòznôł. Chłop szukôł całé òb przepôłnié grzëbów i nick nie nalôzł, nawetka ani żódnégò pòtrusa. Terô stolér zaprowadzył gò do gardu i kôzôł mù ùbrac jasną ruchnã i kôzôł mù czile gòdzyn wanożëc. Jô terô tu nick nie robiã i mòje òbleczenié je baro pòtrzépóné, jô chcã jak nôchùtczi dodóm, rzekł chłop. Stolér znowa wsadzył gò na negò wiôldżégò dzywnégò ptôcha i zawiózł gò do kaszëbsczi Szwajcarii. Czej chłop béł ju doma, tej ùklãknął na swòjim pòlu i długò, baro długò kùszkôł zemiã. Rozpłakôł sã a rzekł: Ni ma to jak doma. Nigdë wicy sã nie jiscã, że mùszimë wëgódno mieszkac na pùstkach. Skrzipkowską, Gnieżdżewo, która powie nam wiersz Ewy Warmowskiej „Bana z lëtrami” oraz prozę Alojzego Nagla „Alfabet”. Przygotuje się. Ewa Warmòwskô, „Bana z lëtrama”. Jedze bana cãżkò pùchù, szesc wagónów cygnie w przód. W nich kaszëbsczé lëtrë jadą i wzérają, co je lóz. A plawiązką wcyg wëwijô, Ë swé pùnktë trzimie dba i swój strik przed wiatrã chroni, bò sã nie chce zmienic w Ë. Łujłotë sziwer mają, dżis stryczczi z lewi stronë w prawi nót sã przesuwają. Blós Ù z daszkã cëchò sedzy, bò jak chto mù bëlny dach, to mù bezpiek, a nié strach. Jak ne lëtrë na plac wjadą, nasz kòlewis snôżnymi je dzôtczi do swe wezną, bana rëgnie w dół. A w wagónach lëtrów szesc, przód sã chwatkò rwie, bò jesz wiele jinszich dzôtków znac je baro chce. Alojzy Nagel, „Alfabét”. W lese na zemi leża bòkadów maliczich wietew. Smùtny je nasz kawel, jesz sã wietewka, nicht nas nie òszënëje, wszëscë nas depcą, nikòmù më sã do niczegò nie nadôwómë. Në wzéri ju biédnô starëszka, òbzernie, weznie dëdëm i spôli w pieckù, żebë ji ceplo bëło. Dozdrzele pòceszi jã ji sosterka. Të wcale nie wiész, co jô wëmësla, më naùczimë lëdzy czëtac. A cëż to taczégò? Czëj, co cë pòwiém. Të mdzesz T, jô A, jesz téż chtos nastãdze midzë T i A. Czej më staniemë w rédze kòl se, tej lëdze z cekawòscë bãdą na nas wzerac i mdą wòłac: Tata, tata! Czej do nas dołączi jesz L i O, czej lëdze mdą wòłac: Lato, lato! Landman teraz się zaprezentuje, przedstawicielka Szkoły Podstawowej z Leśniewa, która powie nam poezję Ewy Warmowskiej „Jiwer z kùrką”, Danie Mariolci. Do występu przygotowała pani Maria Drawc. Przygotuje się Roksana Osiecki. Ewa Warmòwskô, „Jiwer z kùrką”. Mëma, mëma, òbacz le, mòja kùrka chòrëje. Brzëszk jã bòli, główka téż, tak mòckò płacze, pòmóż ji. Mëma kùrkã pòmùjka, na klin dzeckò se wza, zaspiéwa kòlibiónkã, ùsnãła córeczka. Kùrka ju nie płacze, blós kòchónô mëma znaje czarë taczé i wierzëc mòżesz, czej të sni. Mëma pò prôwdze, mëma na wszëtkò radã mô, mëma pò prôwdze wszëtkò wié. Rąk drzeżdżónk, pitanié Mariolczi. Jak wa wiéta, môłé dzecë baro lubią sã wcyg ò cos swòjich starszich pitac. Takô je téż Mariolka, co mô 5 lat. Dzéwczątkò mëmie a tatkòwi zadôwô tësące pitaniów. A ti cerplëwie na nie òdpòwiôdają. Mëma, czemù wòda w mòrzu je slonô? Pitô sã Mariolka. Mie sã wëdôwô, że aniółcë, co w blónach mieszkają, czej widzą, jak chto je niegrzeczny, wtedë płaczą. Sloné łzë jim z òczów teczą, ë kroplama deszczu do mòrza spłiwają. Temù wòda w mòrzu je slonô, òdpòwiôdô mëma. Chciałem tutaj przy okazji powiedzieć, że język kaszubski ma podobno 72 czy 6 teraz, bo ja się uczyłem dwa, dialekty, a więc różności. I chodzi o to, ażeby móc zachować te różności, te nasze prawdziwe. Ale żeby to wszystko połączyć, no, ktoś musiał stworzyć język literacki. I teraz właśnie miejmy tę świadomość, że zwykle młodzi prezentują te utwory literackie, ale tak troszkę to odbiega od naszego autentycznej kaszubszczyzny z tej ziemi, ziemi puckiej, która również ma kilka dialektów. Także to jest istna mozaika, język kaszubski to istna mozaika, ale to jest fenomen. Niektórzy z zewnątrz właśnie zachwalają. Chyba nie ma żaden region, żadna kultura regionalna, chyba nie ma tyle różności, co my, Kaszubi. I to jest piękne. I to trzeba pielęgnować. I między innymi to taki konkurs jak ten jest okazją do tego, żeby o tym mówić. No i tak jakoś ci literaci nasi napisali. Szkoła Podstawowa Leśniewo, która zaprezentuje nam wiersz Ewy Warmowskiej „Czarë”, uważajcie, oraz prozę Romana Drzeżdżona „Rënk”. „Słuńcowé łzë drzewiãtów”. Dobrze. Lasë nieùczesóné, sëczenka pòdniãtô i ùczepónô. Mëma ju za głową sã chwôtô. Chto to je? Gdze òna, ta mòja córeczka? Jak to mòżno, że chtos sóm ò ni nie wié? Jenë, jenë, co to mdze? Nie darowac li gò, wrócëc gò chce prôwdzëwi dad. Twôrz òmëtô, włosë ùczesóné, sëczenka czëstô, wëplatowónô. Jak terô przedzél przezdrza sã ùsmiéch, rozjasnił ji twôrz. Mëma téż terô pòznaje swé dzeckò. To doch je mòja kòchónô córeczka. Rąk Drzeżdżón, „Słuńcowé łzë drzewiãtów”. Mëma ju mësla, że drzewiãta są czasã smùtné. Mariolka ssała pôlc, co dlô mëmë bëło znakã, że zarôzka ji córeczka mdze zadôwała tësąc pitaniów. Jak lëdze są smùtny, tej płaczą. Czë drzewiãta téż tedë płaczą? No cóż, jakùż chce to rzec. Mëma prawie platowała, temù ni miała za wiele czasu, bë Mariolce òdpòwiedzec. Jesz bë w sëczence dzurã wëkòlała, a tej co? Sama nie wiém, wiãc zrobimë tak. Ùb wieczór przed spanim jô cë wszëtkò wëdolmaczã, jo? A teraz zaprezentuje się przedstawiciele Szkoły Podstawowej z Wëdbini. Pierwsza z nich to Amelia Rompca. Jan Piepka, „Òczë”. Dwa môłé kawałczi nieba i òdblôsk jezórk. Te òczka są skradłé skądsc òb wieczór. Czej promiéń jich mërgô, jak wkół lecy ptôch. Czej promiéń jich biegô, zgùbiony pies. Te òczka są wiôldżé jak kwiat i przez nie òkrãgłi je całi swiat. „Mrówka i skòczk”. Jerzy Sam. Przëszedł w zëmie do mrowiska skòczk. Prosył mrówkã ò përznã jestkù. Pitôł mrówkã: „Nie môsz të prawie ju nic do jedzeniô?” „Nié, mróweczkò, jô stojã tak przed tobą, jak të mie tu widzysz. Jô nic ni móm.” „A cëż të robił w lece?” pitô mrówka. „Kò jô zbiérała i gromadzëła dzéń i noc, bez òdpòczinkù jôdła, cobë mie w zëmie nie brakòwało. A jô w lece dërch spiéwôł”, gôdô wëgłodniałi skòczk. „No czej të, skòczkù, òb całé lato spiéwôł, të terô w zëmie mdzesz mùszôł tańcowac òd mrowiska do mrowiska pò prosbie”. Antoni Kòwalewsczi. Mëma. Mëma, nôpiãkniészé słowò w swiece. Mëma, mie ùszëła. Mëmka, të mie nôlepszô. Mëma, nôpiãkniészé słowò w swiece. Mëma, wòlô kòżdi môłé dzecë. Mëma, słowò kòżdi dobrze znô. Mëma, szczestlëwëch towarzëszi. Alojzy Nagel, Negôdkòwati zajc. Zajczëna Nelka mia sétmë dzôtków. Przed nich bëło wiedno midzë pòsłësznym. Ale jak nierôz i w nôlepszi familii nalôzł sã jaczis niekarny. Tak i tu béł jeden ùkôz, czej jegò bracënô i sesterczi jedny tej tëdni płacëlë za firmã wiedno nôwikszé i nôlepszé delëndë. Dzãk jima wiedno nôwikszé i nôlepszé. Jutrze. Czej tknął dzes kliwer. Czej tknął dzes kliwer, tej Negôdka pierszi. Drëdżim òstawilë same neszczi. Nick nie pòmôgało. Na pòmónczi nënczi i tatka negôdkòwati zajc dali krziwdzy zajczënie òrzekôł. Ale nie bawiło długò, czej negò chciwca spòtka kara. Jednégò òprzednia òn ùcekł i tknął dzes przë ti òni kliwer. Pò cëszkù tam biegł i zaczął òbgrëzac nôlepszé lëstë. Jaż nôgle czëc bëło przerozlëwé wrzeszczenié. I, i! To pszczołë kąsałë òd mùnia. Òd negò sztërkù zajc béł nãce pòsłëszny, a swòjim bracóm i sostróm nie robił nômiészi krziwdë. Wielki Przestróżka oraz prozę Jerzego Santa „Pies, kòt a mësz”. Przestróżka. Ò zmroczkù cëda sã dzeją na kòżdim kroczkù. Wiater szerokò dmùchô gãbã, las piechtą kòzy i miesąc gdzes latô wszãdze. W szkòle ò zmroczkù chtos chrapie milo. Chto béł, to béł, milo téż bëło. Lës na dzëkù je ò szarôczkù, grzëbë sã grzeją w żôdkù le piôskù. A żëtny mac chòdzy pò stegnie, czasã so krótkò chëczi przëlegnie. I tedë zając zmieni sã w kòzła, wada nim dżeta, téż jakôs mògła. Leno sã wezta terôc do ùczbë, wszëtcë, co jesta z kùńcowi ùdbë. Bò lepi kòzła òdprząc zawczasë, niż pózni mądrosc jic szëkac do lasë. Jerzy Sant, „Pies, kòt i mësz”. Bëło to baro dôwno temù. Jeden człowiek miôł wiérnégò i mądrégò psa, chtërnégò òn pòsłôł z wôżną wiescą, spisóną na papiorze, do jinégò pana. Pies wzął papiór w pësk i lecôł z nim jak wiater. Pò drodze spòtkôł kòtkã. Ta zaczãła sã smùlëc do psa. Tak że pies òstawił papiór i sã z kòtką bawił. Kòtka wiedzała, że papiór béł wôżny, i schòwała gò pòd balkã. Jak pies so przëpòmniôł, że miôł chùtkò papiór zaniesc, spitôł sã: „Dze je mój lëst?” Kòtka pòwiedzała: „Jô ò nim pòmëslała zawczasu i gò dobrze schòwała. Jô cë gò zarô przëniosã.” Skòkła pòd dil, ale òd papiora nie òstało ani sladu. Mëszë gò zeżarłë. Òd tegò czasu òn bije swòjégò psa. Pies gòrzi gòni kòta, a kòt mësz. Tak wszëscë zrobilë sã nieprzëjacelama, bò przedtim żëlë w wiôldżi zgòdze. Justyna. Przenikim Szkoła Podstawowa Cerbowò, która powie nam poezję Antoniego Kropińskiego „Czej mój rycerz” oraz prosã Alojzego Nagla, „Grzenia Szentowicz”. Do występu przygotowała pani Dorota Maszowa. Czemù lecysz? Czemù lecysz w cëzą stronã? Czë cë, ptôszkù, ù nas zle? Më téż tobie wszëtkò dómë. Môłi ptôszkù, òstóńże. Lecã w dalek swiata kące, bò tu przińdze mrozny czas, a tam swiécy złoté słuńce. Òno wòła wszëtczich nas. Zdżiną lodë, zdżiną sniedżi, zakwitnie na łące kwiat. Wtedë wrócã waju dodóm, tak jak bëło z dôwnëch lat. „Grzenia i szãtobérz”. Bëła ju póznô jeséń, z pòla bëło wszëtkò zbiórné. Mùszã wzãlë z pòla do wsë, żebë tam nowé górno żëto zemknąc. Na drzewiecë sedzôł nasowiałi szãtobérz i sã jiscył sóm do se: Co jô terô mdã jôdł? Co jem terô mdã jôdł? Czuł to Grzenia, kaszëbsczi dëch òd szpikù, i rzekł: Nie jitraj sã, szãtobérzu, jô zrobiã, że të jes nie bdzesz brëkòwôł niżódny jôdë. Grzenia wzął gò do jedny chëczë. Chcesz, szãtobérz, na słomianym dakù przë kòminie taskòwôł całą zëmã. Òd te czasu wszëtcë szãtobérze w zëmie taskają. I teraz prezentujemy uczestników w kategorii klas 4-6. I zgodnie z losowaniem wyszło tak, że jako pierwszy będzie występował Kamil Lesnar, Swarzewo, który powie nam poezję Jana Drzeżdżona „Przëszlë do mie” oraz prozę Aleksandra Labùdë „Dobri parobk”. Jan Drzeżdżón, „Przëszlë do mie”. Przëszlë do mie rôz dwa biôlé kôlbë. Cëż wa pòwiéta, drëszë dwa? Dóm wama swiécë na drogã. Niech sã pôlą długò na ti drodze biôli. Przëszlë do mie rôz mòdłëczi z żëta. Cëż wa bëła tak długò, wa drëszë dwa? Dóm wama mòje nowé bótë na tã długą, biôlą drogã piaszczëstą. Przëszlë do mie rôz dwa jezora z gladą. Cëż wa spa tak długò, przëjacele mòji? Dóm wama mòje òczë na samò głãbòczé dno, żebë wa mia co òde mie na pamiątkã. Przëszlë do mie rôz dwie gwiôzdë z nieba, żebë jô z nima szedł w tã drogã wësoką. Wzãlë mie pòd pazëchã, a tej më szlë. A wkół lëdze dzwònilë, dzwònilë dzwònama. Aleksander Labùda, Gòców Mack gôdô, „Dobri parobk”. Przódë bëło w Rachòwie sétmë zacnëch gbirów, òkòma wiôldżégò pańsczégò dobra. Kòżdi z tëch gbirów trzimôł so parobka. Kòl tãtków służił Józk, a ten robił, jôdł ë spôł. Nie lazôł pò wsë jak jinszi, nie pił, nie grôł w kôrtë. Nie dôł sã przëganic do robòtë. Nie pëskòwôł, le jeno robił to, co mù kôzelë. Béł bòdôj nôbëlniészim z tëch sétmë parobków we wsë. Przë flisztëkù rzekła tãteczka do parobka: Pùdzesz sec zbòżé. Të le so zjedzë ten pòkrzésnik, a pòdpôlnik wezniesz ze sobą. Tej jô nie darł z nim biegac jaż na łączi. Józk zjôdł pòkrzésnik, a zarô pòdpôlnik. Dôjce le mie zarô pôlnié. Tej nie brëkùjã z nim jicht chòdzëc. Tãteczka mù dała pôlnié, a parobk zjôdł. Dôjce le mie jesz pòdwieczórk. Zjôdł pòdwieczórk, a rzekł: Dôjce le mie zarô wieczerzã. Tej jô nie darł nick jesc bez całi dzéń, le sec. Tãteczka mù dała wieczerzã, a parobk jã téż zjôdł, a rzekł: Dobri parobk jidze pò wieczerzë spac. I szedł na szopã spac. Të wej nie wiedno mòżesz dobrim zwac parobka, co pò wieczerzë jidze spac. Chcemë le so zażëc. A teraz zaprezentuje się Paulina Windzik, również Swarzewo, która nam zarecytuje poezję Lucyny Sorn „Mòja jizba” oraz prozę, wëjimk z prozë „Kòlbë i lëwë” Jana Drzeżdżona. Do występu generał Kòska. Teraz przygotuje się Magdalena Ligga, a recytuje Paulina Windzik, Swarzewo. Lucyna Sorn, „Mòja jizba”. Mòja jizba to mòja chëcz. W mòji jizbie lubiã bëc. Je tam stół i kniżków miech, je téż łóżkò, szafë dwie, a na scanie w złoti ramie sóm Pón Jezës wzérnął mie. Co dzéń rano witómë sã jak drëszë, co sã razã mają. Razã jémë frësztëk, pôłnié, razã jidzemë do szkòłë, razã w balã grajemë, razã mòjã sostrã bawimë. I jô nigdë mòjégò drëcha ni móm dosc, nawetka czedë je ju noc. Jô spòkójno jidã spac, ò mie bãdze filowac. Jan Drzeżdżón, „Kòlbë i lëwë”, wëjimk prozë. Mój malińczi wrónkù, të na tëch swòjich drobnëch nogach jedzesz kòl mie, a nick nie gôdôsz. Rzeczë mie, skòwrónkù, jesmë më zblądzony? Mòże më nie darwómë nigdze jic. Nicht do nas nie gôdô. Më tak sami so jidzemë. Jô nick, tobie nick. Jô tak zdrzã na twòje skrzidła i so mëszlã, jakòż òne mògłë tobie ùrosc. Ale të sóm pewno tegò nie wiész. Dzoba të téż ni môsz za wiôldżégò. Tëli, żebë dzobnąc sobie jaczé zôrno. Sliniszkò skleni sã w twòjich òczach, jak të bë béł pò prôwdze wiôldżi jaczi czarownik. Le të jes blós mój wëmëslony przëjôcel, bò tak jak jô, tak ni móm nikògò. Dlôtegò jô so wëmëslił taczégò skrzidlatégò przëjôcela na danie. I tak je w całoscë lepi. Teraz kolejna przedstawicieli Szkoły Podstawowej z Leśniowa. Pierwsza z nich, Magdalena Ligga, zaprezentuje poezję Lucyny Sorn, również pod tytułem „Las” oraz prozę Alojzego Budzisz „Król i pòéta”. Do występu przygotowała pani Maria Ralemke, recytuje Magdalena Ligga, Leśniowa. Lucyna Sorn, „Las”. Pòmin czasu, jôjta w las, to je taczi snôżi plac. Tam òd zemi jaż pò czëpë drzéw nënka roda żëcé dôwcy. W pòdzelinkù, zgniłëch lëstach, spadłëch jiglach i wietewkach żaba z jeżã chëcz bùdëje i robôczą mrówkã żenie. A w lesëznie dobrô jôda, smaczné grzëbë i jagòda. Wrzos lilowi wzérô na ce, mech sã kłóniô i klace. Wëż na wëżi bùszno roscą miodné malënë z òstrim jałówcã. Dzëk i lësë przechôdają, na gajewiznã dali wzérają. A nad nima biôłé drzewiãta płëną z wiatrã nibë òkrãta. Ptôszczi na kòncert so zlecałë. Brzózczi i dãbë pëszno tuńcowałë. Krajemny i snôżi je las w letni i zëmòwi czas, a nënka roda milëje, czej wszëtkò w zgòdze żëje. Alojzy Budzisz, „Król a kòbëła”. Jednégò dnia zajachôł król przed kùznią. „Bòże, pòmagôj, méstrze!” Kòbéł, niewiôldżi, ale zasadny, zerwôł swòjã kapùcã. Pón Bóg zapłac królewską moc! Spiesził do króla w surcu skórzanym, melkã w rãce na kòrkach. Król derno: „Mój òdżer z głowie pòdkòwã, zrób drëdżi, lepszi. Nowi, ale mòcną, a cwiardą, a pòdwiną.” Kòbéł òd nôlepszi stolë żelazo wëkùł, pòdkòwã wëczëscył, a chcôł pòdkùc. Król: „Daj sã!” Wzął pòdkòwã, skleszcził pôlce, a a zdżął jã jak witkã wierzbową. Rzucył te sztëczi kòwalowi przed nodżi. Twòje pòdkòwë nie są nick wôrt, zrób drëdżé, lepszé. Kòwôl zrobił drëdżé, pòdbił, przëkùł. Król pòdôł mù cwiôrdi talón. Méster gò wzął, skleszcził szczëpkama, a zgniótł gò jak papã. Rzucył te szkropë na kòwadło. Mòje pòdkòwë są dëcht tëli wôrt, jak waszi królewsczi mòscë talón. Tak ë król swégò majstra nalôzł. Proszę kolejną przedstawicielkę Leśniewa, Wiktorię Lemke, która zaprezentuje nam poezję Jana Drzeżdżona „Przëszlë do mie” oraz prozę Aleksandra Labùdë „Jãzëk czë gwa bòskô lica”. Recytuje Wiktoria Lemke. Jan Drzéżdżón, „Przëszlë do mie”. Przëszlë do mie rôz dwa biôlé kùrë. Cëż wa pòwiéta, drëszë dwa? Dóm wama swiécã na drogã. Miôł sã pòlą długò na ti drodze biôłi. Przëszlë do mie rôz mòdrówczi z żëta. Dzeż wa bëła tak długò, wa drëszë dwa? Dóm wama mòje nowé bótë na tã długą biôłą drogã piôszczëstą. Przëszlë do mie rôz dwa jezora z gladą. Dzeż wa bëła tak długò, przëjacele mòji? Dóm wama mòje òczë na samò głãbòczé dno, żebë wa mia całi dzéń na pamiątkã. Przëszlë do mie rôz dwie gwiôzdë z nieba. Żebë jô z nima szedł tã drogã wësoką. Wzãłë mie pòd pazëchã, a tej më szlë. A wkół lëdze zwònilë, zwònilë, zwònilë zwònama. Aleksander Labùda, „Jãzëk czë gwara”. Smãtk przësłôł do mie na pòkùsã trzech szkólnëch. Lëchégò Grifelka ze Zabëczewa, Cénczégò Piórka z Klaksowa i Łëségò Rechùbkã z Klëpòwa. Rzeczëlë nama, Mackù, dëcht tak prôwdzëwą prôwdã, żelë Kaszëbi mają jãzëk czë gwarã. Chto tej le zdrzëta i wëwalił jem swój jãzëk bùten, jak le dëcht szło. Co za pëszny i widzałi jãzëk, zdzëwił sã Grifelk. A taczi jãzëk chcą nazëwac gwarą? Rzekł Piórko. Jãzëk jak szëfla, to wicy jãzór jak jãzëk, zamrocził Łësy Rechùbka. A jak takô gwara wëzdrzi? A cëż wa terô ò tim mëslita? A cëż wa terô ò tim mëslita? Kò më ù ce w gãbie na jawie ùzdrzelë, że môsz dëcht bëlny jãzëk, a je dëcht czësti, nie òbłożony ani piôszczkã, ani bùrdówką, ani niżódną gwarą. Më téż mómë kòżdi swój, a wreszce kòżdi Kaszëba mô swój jãzëk. Ale chtëż tej mô gwarã w pëskù? Kò taczi sã szëkùjeta klãdës dalek, mòże na Kùrbiach abò na góralëznie. A jak takô gwara wëzdrzi, to swiãti pańsczi wiedzą. Mòże je to cos òd nagrizłégò jãzëka, abò jãzëka rozszczépionégò na kùńcu jak ù żnii, abò wëżëtégò jak ù żabë, abò diôbli wiedzą. Chcemë le so zażëc. Recytatorzy z Wërlëcë. Oskar Lica, poezja Jana Szuternberga „Na zgniłotã” oraz proza, to będzie ze słownika Bernarda Sykty, „Bëlënkò nie ùcekô”. Do występu przygotowała się pani Beata Ziętacka. Przygotuje się Natalia Cejnowa. Recytuje Oskar Lica. „Na zgniłotã”. Jan Szuternberg. Mëmka mie gôda: Knôpie kòchóny, mùszisz cos zrobic, skùńcz z dłudżim spanim. Chto bë to widzôł, tak dłudżé spanié i tak dłudżé wëlegiwanié. Kùnióm dac pic, a swinióm żrec, ni mdzesz robił, ni mdzesz miôł nic. Jô tak pòmëslôł, nie czekôj wiele, chùtkò sã zerwôł ze swi pòscelë. W Cognął flot bùksë i dłudżi skòrznie, bò jô so pòmëslôł: Jeszcze mie wërznie. Taczi dostôł mie mamczi strach. Béłbëm skòcził nômili na dach, ale sã scygnął. Tam prosto w szopie i kòżdi knadze cësnął pò snopie. Ùpòjił kònie, swinióm dôł żrec, a mëmka wicy nie rzeknã mie nic. Bë mlékò nie ùcekło, słowò zasychté. Białka pòstawiła mlékò na òdżin, weszła na pòdwórk i rzekła do swòjégò chłopa: Nëże, tatkù, biôj ùpasuj, żebë to mlékò z grónka nie ùcekło. Tak chłop wzął batig, ùstôł w dwiérzach i pasowôł. A jak mlékò wëczepia, a pò zemi ùcéka, tej òn w nie batugã prôł i zascygôwôł, żebë òno przez próg biôté nie wëszło. W tim przëszła białka, a jak widzy, co sã dzeje, rzekła: Co të robisz, chłopie? Jes të głupi? A na to chłop: Kò të mie kaza zascygnąc to mlékò, jak òno bë chcało ùcec. Lepi ce przë kòniu pòstawic jak przë mlékù. Świetnie. Powie nam poezję Klary Beller „Òstrô dieta” oraz prozę, to również będzie ze słownika księdza Bernarda Sychty, „Jak Lena weszła na mùzykã”. Przygotuje się teraz Mariusz Bunk, recytuje Natalia Cejnowa. Òstrô dieta, Klara Meller. To je doch do ògłëpieniô, jak Agnes mô strach z grëbieniô. Ò pòrénkù zjadła renik, kùli tegò to nie wié nicht. Gôdkù mléka nie tkła wnetka, blós gleń chleba i badżetka. Pòłnié czësto dietetowé, leno zupka i schabòwé. Do te miodny ali tëli, jak zwëk kôże przë niedzelë. Zjadła drãgò, pòwiém szczerze, żebë strzëmac do wieczerzë. Na wieczerzã mia trzë trzap i prażnica na chap-cap. Nie za wiele? Rozmiejã sã, bò na diece je Agnesa. Czej na wôgã wszëtnô wlazła, sã ùrzasnã. Jô chëba wnetka òszalejã, z czegò jô pò prôwdze tëjã. Jak Lena szła na mùzykã, ze słowarza Sychtë. Bëła we wsë mùzyka. Tak sã jedno dzéwczã wëmkło z dodomù, co nicht nie widzôł, i na tã mùzykã szło. Béł ju czas swinie fùdrowac. A ò dzéwczãcu ani swiat nie pisôł. Tak tatk sã wzął i szedł we wies Lenã szëkac. We wsë czëje mùzykã. Tej òna nôrëchli mdze, pòmëslôł sobie. Wszedł do chëczi i zawrzeszczôł: Mùzyka, stac! Mùzyka stanãła. Je tu naszô Lena? Jo, Lena, dodóm, swinióm dac, a mùzyka dali grac. Przedstawicieli Szkoły Miejscowej z Połczyna. Mariusz Bunk zaprezentuje nam poezję Stanisława Bartelka „Òjczëzna” oraz prozę Jana Drzeżdżona „Jak Mack z Błãdzakowa òswiecenié robił”. Do występu przygotuje się Julia Lesna, recytuje Mariusz Bunk, Połczyna. Stanisłôw Bartelek, „Òjczëzna”. Òjczëzna to wies i miasto, i pòla, i drodżi, i las, i dodóm rodzynny. To gniôzdo, dze rodzył sã kòżdi z nas. Òjczëzna to serca kątuszk, dze krew sã bùrcleje i skwarzi, i nen malinczi nórcëczk, dze kòżdi swòje żëcé kùcharzi. Wanożą lëdze pò swiece, gònią za bùchą bògactwa i sławą. Równak nôlepi je temù, chto serce, rozëm i rãce z òjczëstą związôł sprawą. Jan Drzéżdżón, „Jak Macek z Błãdzëkòwa pò swiece wëwãdrowôł”. Wëjimk. To dô wszelejaczich lëdzy na swiece. Ale taczégò Macka, jaczi béł w Błãdzëkòwie, to trudno pòszëkac. To ce bëło taczé nôpiarté, jaż człowieka zdrigało, jak sã jemù dobrze przëzdrzi. Nôwikszi smiéch béł z jegò wąska. Jak padôł deszcz, te ne szpëce tak zwisałë, a jedna kropla za drëgą smarowa w dół, że to le tak broda sã swiécëła. Dzéwczãta gôdałë tej: Môsz, Mackù, fejn wózk, ale òn je tak wëszpëcowóny, jak të bë chcôł na zgòsc. Z nim bëła wiedno kòmediô. Doma, jak nënka pòstawiła pôłnié, fejn bùlwë pòsztãpóné ze swiéżim kwasnym mlékã, Mack gôdôł, że zjôdł bùlwë z mlékã, a tak mùniã ùcygôł, jakbë to bëła trëcëzna. Nënka zaczãła wrzeszczec, że to nie je człowiek, le jaczis wëmëszlëńc. A Mack pãkł talérza ò zemiã i bëło pò meczu. Nie gôdôjta terô, tak nie robi rozëmny człowiek. Nënka mù chca dobrze, fejn bùlwë pòsztãpóné zarô swiéżim kwasnym mlékã. Tej bë rzekł: jo, taczé pôłnié je smaczné, a ten bies jakbë béł òszalałi. Z taczim ni ma co, òn so blós lëdzóm przikrzi. Poezja Witolda Bòbrowskiego, tym razem Òstrô dieta, oraz proza Józefa Cejnowy, Bùrsztinowé serce. Przygotuje się Paulina Hébel, recytuje Julia Lesna. Józef Cejnowa, Bùrsztinowé serce. Jednégò dnia Józk, co pasł pòd lasã domôcé krowë, przëszedł do swòjich starszich i jima rzekł: Mùszã jic w swiat, mie cygnie norda, znąd blómë wëchôdają i znąd wiater wieje. Brzózczi szepcą, że tam kòżdi zôpiecąch stôwô sã chłopã. Wronë na mie krëczą, żem nënczin syn, chòc sã zwã Józk. Mùszã, mùszã w swiat, bò sã tu ùdëszã. Tak mie tu scyskô i klamrëje. Nënka sã zajiscëła. Knôpie, cëż të, jes za môłi, za słabi, w swiece je zëmno, w swiece je głód, tam są złi lëdze, të tam zdżinisz, òstani, òstani doma. Tatk miôł ten zamiar, zdrzôł jinaczi. Wezdrzôł knôpù w òczë i rzekł: Nie chcesz bëc zôpiecëchã, gôdôsz, to mie sã widzy, swiat straszi, ale i ùczi. Słabi w nim dżiną, a òdwôżny zwëcãżają. Mùszisz jic, le pamiãtôj, że môsz starszich i dodóm. Czej knôp sã wëprawił do drodżi, przëlecôł do niegò gòłąbk, chtëren béł z nim na jedno, i pòprosył gò ò wzãcé gò ze sobą. Wasta mie wëchòwôł i ò mie dbô jak ò brata. Tej jô z wastą pòlecã chòc na kùńc swiata. Dwaji to dwaji, mògą so pòmòc, në nié? Knôp pòsmùknął ptôcha i sã ùcesził, że mdze miôł ze sobą przëjacela. Drëdżégò dnia z rena nënka òdprowadzëła Józka do Dreftë przed brudzewską krziżówką, dze sã òddzãkòwelë. Tu da mù pëszny bùrsztin, wëkòpóny z zemi przë kòpaniu stëdni, i mù rzekła: Wez, synkù, ten domôcy skôrb, ten bùrsztin wëzdrzi jak serce. Òn cë mdze wspòminôł starszich, naszé gòspòdarstwò ë całi naszi pëszny stronë. W nim je mòc, miłota ë wiérnosc. Czej nie mdzesz wiedzôł, jak wińc z cãżczi leżnoscë, tej wezdrzë na niegò, a cë dô dobré mëslë. Witold Bòbrowsczi, Òstrô dieta. To je doch do ògłëpieniô, jak Agnes mô strach z grëbieniô. Ò pòrénkù zjadła renik, kùli tegò, to nie wié nicht. Pòdpôłnika nie tkła wnetka, blós glën chleba i badżetka. Pôłnié czësto dietetowi, leno zupka i schabòwi. Do te miodny ale tëli, jak zwëk kôże przë niedzelë. Na pòdwieczór zjadła grizą, zwóną sokã salotnicã, zjadła drëgą, pòwiém szczerze, żebë strzëmac do wieczerzë. Na wieczerzã mia trzë pcza i prażnicã na chapca. Nié za wiele, rozmieje sã, bò na diece je Agnesa. Czej na wôgã przed sną wlazła, sã ùrzasła. Jô chëba wnet òszaleja, z czegò jô pò prôwdze tëja? dzisiejszym przedstawiciele Szkoły Podstawowej z Cerbòwa. Pierwsza z nich to Paulina Hebel, która zaprezentuje nam poezję Ewy Warmowskiej, „Bała z letrami”, oraz prozę jakiegoś pana czy pani Hirsz, „Szkòlowi grzéchë”. Do występu przygotowana pani Dorota Maszot. Przygotuje się Natalia Figlon, recytuje Paulina Hebel. Ewa Warmòwskô, „Bana z letrama”. Jedze bana, cãżkô pùchô, szesc wagónów cygnie w przód. W nich kaszëbsczé letrë jadą i wzérają, co je lóz. A dlô wiązków wcyg wëwijô ë swé pùnktë trzimô dwë. I swój strzészk przed wiatrã chroni, bò sã nie chce zmienic w e. Ù i ò téż jiwer mają, że jich strzészczi z lewi stronë w prawi nórt sã przesuwają. Blós ë z dakã cëchò sedzy, bò jak chto mô pewny dak, temù bezpiek ani strach. Jak ne letrë na plac wjadą, na szkòłowi snôżi môl i je dzôtczi do se wezną, bana legnie w dól. A w wagónach letrów szesc przódk sã chwatkò rwie, bò je wiele jinszich dzôtków, znac je baro chce. Hirsz, „Szkòłowé grzéchë”, wëjimczi. Czedë jô pacerowa do szkòłë pò wszechny w lësach jómach, szkólny Sztolc tej-sej do mie rzekł: „Te twòje graczanié to je twój jedini szkòłowi grzéch”. Te graczanié mie sã trzimô do dzysô, leno jô terô piszã na maszinie i nicht mie nie gôdô, że jô gracza. Pózni jô miôł przegrzeszenié z rechùnkama. I to bëła mòja drëgô szkòłowô ùcemiãgô. Dzysô mòja pensjô je tak ùmiôrtkô, że leno jã pòrechòwac. W szkòle w lësach jómach szkólny Sztolc pitôł sã rôz knôpa, chto napisôł „Żëcé i przigòdë Remùsa”. Wëstraszony knôp na to: „Jô tegò nie zrobił”. Tak to biwô, czej chto w młodëch latach miast sã ùczëc, krowa na pòdwórzkù pò grańcu kùsô. Natalia Figlon, która powie nam poezję Alojzego Nagla „Czwiôrtk ë strzoda” oraz prozę Aleksandra Labùdë „Chłop parobk”. Do występu przyszła pani Dorota Maszot. Przygotuje się teraz Dominika Orzeł, a recytuje Natalia Figlon. Alojzy Nagel, „Czwiôrtk i strzoda”. Wadzëła sã strzoda z czwiôrtkã, chto z nich lepszé mdze miec wiodro, żëje w zgòdze ze swiãtim Piotrã. Rzekła strzoda: „Bãdze słuńce, pszczołë do mie przińdą z miodã”. Na to rozgòrzony czwiôrtk: „Twój miódk nie mdze grosza wôrt. Biôj precz, strzoda, zmiartim miodã. Do mie pszczołë przińdą złotã”. A czej bëła strzoda, przëszłë do niej pszczołë z miodã. Przëszedł pszczołów całi rój, rzekłë: „Strzoda, miód je twój”. Czwiôrtk zôstaje głodzyn czile, smieją sã z niegò pile. Je 12 w cemny nocë, pszczołë zabëłë ò złoce. Ùzdrzôł czwiôrtk, że schòwôł nick, ùdbôł chùtkò dodóm jic. A czej czwiôrtk tej przëszedł dodóm, w bëlny zgòdze żił ze strzodą. Aleksander Labùda, „Chłop parobk”. Ptôszka z pòwieczëna najma so parobka. Mùszała gò trzëmac, bò chtëż bë robił na gbùrstwie. Czej niebòszczëk żił, tej to szło bez parobka, ale terô ani rësz. Nadstramianno najãła so bëlnégò parobka. Òbgôdała mito, dała mù bòżika, z domù wszelejaczé chłopsczé robòtë i rzekła: „Terô le bãdzesz czużił i robił jak dlô se, tej bãdzesz miôł ù mie dobrze”. Parobk Juliusz Szwiba zabrôł sã rano do robòtë. Pòczął òrac, bronowac, sac, sadzëc, sec, żniwac, zważac, draszowac, zôsac, bùlwë, Pòtemù dozérôł ògródka, reperowôł chëcze, chléwë i stodołë. Znôł sã na kòżdi robòce. Zakończyliśmy przesłuchania w kategorii klas 4-6. Teraz przystępujemy do klas gimnazjalnych. Jako pierwsza wystąpi Dominika Orzeł, Starzyno, która powie nam poezję Jana Drzeżdżona „Zapadłi zómk” oraz prozę Romana Drzeżdżona „Ùrywczi z żëcégò Józwë Białka”, a słówko Józwë to bëło tak. Przygotuje się Katarzyna Rambier, a recytuje Dominika Orzeł, Starzyno. Jan Drzéżdżón, „Zapadłi zómk”. W nocë wisienczi téż są biôłé. Rozpòwiôdałë so dzéwczãta nad jezorã. Pòtemù jich rãce spôdałë prosto w ògród, a włosama wiater szëmiôł przez całą noc. Reno pò jezorze plëwałë kwiatë biôłé, a lëdze gôdelë, że to są ptôszë nieznóné. Mòże kôrpë, a mòże dzëwé kaczczi. Dëka bëła na jezorze w ten czas. Jeden rëbôk złowił prawie złotą rëbkã, a òna mù sã w rãkach mërga, jak pajiczi na sprzãdze złoti. Môsz të, rëbkò, zómk tu w wòdze? Môsz të zaklãti w kamwi nóżczi? Dzéwczãta szłë za nima dali. Terô biôłé wisznie są òpadłé, a Tadek zdrzi na jich czerwioné jagòdë. Òn nie widzy waszich biôłëch rãk, dzéwczãta, chòc czasã spadnie na nich czerwionô kropla krwie z tëch pësznëch, miodnëch wiszenków. A tej, jak wieczór nadińdze nad jezorã, zómk sã zapôdô. Głãbòk, głãbòk. Razã z wiszenkama i stôrim tatkã w ògrodze. Roman Drzéżdżón, „Ùrywczi z żëcégò Józwë Białka”. A z córką Józwë to bëło tak. Józwa miôł córkã. Zwała sã Agnes. Bëło to baro snôżé dzéwczã. Agnes miała wiedno kòl se fùl knôpów. A jeden béł taczi, co dërch do ni lazył na brëje. Józwie òn sã nie widzôł, bò béł to znóny lormòs i pitôł sąsedny wsë. Dërch òn mëslôł, jakbë tegò brutmana òd córczi pògònic. Ni mógł mù rzec: „Biôj òd mòji Agnesë, bò mie sã nie widzysz”. Józwa baro jã kòchôł i nie chcôł ji zrobic krziwdë. A wiedzôł, że nen knôp baro jã sã widzy. Jednym razã zôs przëszedł nen bëniel do Agnesë. Józwa chwëcył górz. Òb całi wieczór chòdzył z nórta w nórt i mëslôł, jakbë sã jegò pòzbëc. Mëslôł i mëslôł, aż wpôdł na szpòrtowną mëslã. Przërëchtowôł fejn paczet, zarzesził pòwrózkã i włożił razã z kôrtką, na chtërny cos napisôł, do chãtaszi knôpa. Czedë ten ùnudzony przëszedł do se dodóm, òtemkł chãtaszã i ùzdrzôł nen paczet. To so pòmëslôł, że Agnes mùszała mù zrobic jaczis darënk. Chùtuszkò òdrzesził pòwrózkã. Wzérô, a tam leżi wiôldżi wrëk. Wzął do rãczi kôrtkã i przeczëtôł: „Knôpie, të môsz baro dalek dodóm. Jak të so zrobisz głodny òb drogã, to so tegò wrëka zjédz. Smacznégò, twòja Agnes”. Jak nen knôp to ùzdrzôł, to sã òbrazył i wicy do Agnesë nie lazył na brëje. Józwa béł z tegò baro rôd. A jak widzôł, że jegò córka za tim bënlã rikô, tej wiedno ji gôdôł: „Në, przestań blekac, doch taczi wrëkman nie je dlô ce”. Nie minął miesąc, jak Agnes znalazła so jinégò bënla. Tim razã Józwa béł z niegò zadowòlony, bò béł to mądri i szëkòwny knôp. A co nôwôżniészé, syn bògatégò gbùra. za 2 miesące białk mùszi wëprawic chùtczé wieselé. Chcę zaznaczyć, że Dominika Orzeł, oczywiście Gimnazjum Starzino, ale mieszkanka Swarzewa. Kiedyś występowała w teatrze. A teraz kolejna przedstawicielka gimnazjum ze Starzina, aczkolwiek mieszkanka Werblini, tym razem Katarzyna Rambirt, która powie nam poezję Stanisława Janke „Cëdowny swiat” oraz prozę Jana Drzeżdżona „Òprzëtulëca”. Obie gimnazjalistki do występu przygotowała pani Maria Ritz. A do występu teraz przygotuje się Wojciech Zielke, a recytuje Katarzyna Rambirt, również aktorka. Stanisław Janke, „Cëdowny swiat”. To jaż nie je do wiarë, że niebò jak mòdrô bania ze złotim òkã słuńca òbjimô naje żëczebno. A jesz to te ta zemia, z kòbicą zelonégò wësziwkù, z tôflëczkama farwnëch kwiôtków, lëbòtno rôczi do se na miłą gòscënã. Ewele, zdrzëta, drëszë, to je cwiardi dąb, co ùrósł môłé zôrenka. A to, wejle, kùrzé jaje, w jaczim piskla sedzy. Jakòs to je dzywnô zacha. Jô mògã bicé swòjégò serca czëc. Ò to i to tam zapëtac, pò prôwdze rzec. Jan Drzéżdżón, „Òprzëtulnica”. Kò sądów na pùstkach ju nie dëchô. Ale te mają strach przed smãtkã. Je taczi malinczi dëszk. Òprzëtulnica. Sedzy przewôżnie w żëcym òprzëtulniô, a wëzérô tima swòjima blink òczama na drogã. Òne sã, te òczë, swiécą dëcht jak gwiôzdë abò jak mòdrëczi. Ale jak òna le merkô, że smãtk cos dlëżeje przez drogã, tej ju ji ni ma, òd razu wnëkô w steblo żëta i nicht ji ni mòże widzec. Prawie smãtk. Ten wszëtkò wié. Widzy, że jedno steblo tegò żëta baro drżi. A gôdô tim swòjim dzywnym, jak szadô noc, głosã: Të, të jes òprzëtulnicą. Ale jô ni móm czasu, tak żebës tu òstôł w tim żëce. Jak òn le rzekł „żët”, wnet te stebla przesta drżec, a òprzëtulnica całô wëzeblekłô wëzdrza na drogã. Smãtk sã za nią rôz nie òbezdrzôł. Kò doch bëło wiele jinëch dëchów. Czë to pòrowô cotka, co pase nã zwierzënã w lese, czë pùrtk, co mieszkô w gnoju, czë rokitnik, chtërnégò je wszãdze fùl. Bëłë téż te dësze lëdzy, co tu czedës żëlë a mieszkalë. I wszëscë òni smãtka dobrze znelë. Dëchë le za nim zdrzelë, a dësze, co tu mielë rozmajité òbòwiązczi, mòglë so szpérë pòłamiac, tak sã chùtkò biegalë skrëc. I tak trzeba rzec, że na pùstkach rządzył smãtk. Czë to weznie tak, czë jinaczi, to wiedno na to samò, a to jistné wskazywało. Ze Starzyna. A tak w ogóle to tak wyszło, że kończymy nasze dzisiejsze spotkanie takim mocnym akcentem werblińskim. Jak jako że ostatnia uczestniczka, przedostatnia w sumie, była to z Werbini, a teraz mamy kolejnego przedstawiciela z miejscowości Werbini, absolwenta również gimnazjum ze Starzyna i ucznia, to już jest zespół szkół ponadgimnazjalnych, Liceum Ogólnokształcące w Pucku, Wojciech Zielke, który powie nam poezję Romana Drzeżdżona „Baszka” oraz prozę Piotra Ciskowskiego „Tata ë bik”. Do występu również przygotowała pani Maria Lic. Wojciech Zielke z Werbini. Rón Drzeżdżón, „Baszka”. Ti, co kąseczk dëtka mają, na Kaszëbach w kôrtë grają. Na gra baszka sã nazéwô. Chto je mądri, nen dobiwô. Stôri placą dëbeltowò, chòc grają wiedno z głową. Ti młodi tak zôs nie tracą, czedë sztrôfa stôrim płacą. A waciórce z ùlë dół, kôrta z trzôskã pãce w stół. Placëc dëtczi, drëszë mòji, mùszã dzysô was wëdojic. Kùli cëchi nót bëc sztël. Niech le jaczis kòntra dô. Wama głupé mëslë chòdzą, stôré damë was pògòdzą. To cë jidze, zôs je bòk, dima ji zakrëti zdrok. Zôs ne damë razã są, terô je wieseli dóm. Kòntra, nazôd, a jesz rôz. Cëż të, bratkù, w rãkù môsz? Kôrta w kółkò jidze chùtkò, doch do rena je ji krótkò. Piotr Cëskòwsczi, „Tatk ë bik”. Në wejle, cotka Martka zôs bëła kòl nas na gòscënie. W pòniedzôłk, czej sã robiło cemno, chtos zaklepôł do dwiérzi. Tatk, jak òn to wiedno robi, pònëknął chùtkò òtemknąc. Równak jak òn chùtkò ne dwiérze òtemkł, tak téż chùtkò chcôł je nazôd zamknąc. Bëło ju równak za pòzdze. Cotka jedną szpérą stoja ju za progã. Chcąc nie chcąc, mùszôł jã wpùscëc. Cotka wlazła do kùchnie, sadła kòle stołu ë zaczãła sã pëtac: Słëchôjże, Janie, pamiãtôsz të, jak të so kùpił negò stôrégò bika w Wiôldżi Wsë? Tatk nie wiedzôł, ò co ji chòdzy. Òn béł czësto wëlãkłi. Równak òdrzekł: Tegò jô nie zabãdã do kùńca żëcégò. Czej të chcesz, Martkò, jô cë pòwiém, jak to bëło. Jo, wiész të, baro chcã. Tatk sôdł so jinaczi, wigòdni, ë zaczął òpòwiadac. Në jo, wejle, czej jô so kùpił negò stôrégò bika, a szedł z nim dodóm, ten czôrt za nic nie chcôł jic. Jô gò na żóden ôrt ni mógł przekònac. Żóden mëtel mie ni mógł w tim pòmòc. Dopiérze Józk, wiész, ten, co gôdają, że òn nie je richtich w bani, pòradzył mie, cobë bikòwi pòd ògón pòlôc përznã terpentinë. Jak Józk rzekł, tak jô zrobił. Żebë të wiedza, co ten bik wëstwôrzôł, òn wnetka òszalôł, a nëkôł jak sperzony kùr. Jô sã wejle wëstrasził, że òn mie ùcecze, a tej jesz so përznã ny terpentinë prisnął. Co jô dostôł za fôrt! Sąsedzë gôdelë, że dzëwòwôł jem barżi niżlë nen bik. Czej më bëlë niedalek dodomù, jô zaczął wrzeszczec do Tresë: Białkò, białkò, wez pòwrozka rzeszë bika, bò jô jesz tak ze trzë razë stodolã wkół òblecã. Cotka zaczãła sã smiôc, a rzekła: Wiész të co, Janie, równak to béł dobri spòsób, co cë Józk pòradzył. Bò jinaczi të bë tegò bika dodóm nie dostôł. A terô jidã dali pò terpentinã, bò mój León ju 3 gòdzënë sedzy w karczmie. Zakończyliśmy nasze przesłuchania konkursowe. Przypomnę, 30 uczestników, 30 uczestników startowało. Teraz mamy dłuższą przerwę, oczywiście na poczęstunek. Serdecznie zapraszam. Następuje ostatni punkt dzisiejszego spotkania. Mamy oficjalne podsumowanie i wręczenie nagród. Zaczynamy oczywiście od kategorii klas najmłodszych, grupa przedszkolna, zerówka. Tutaj uczestniczyły cztery osoby. Trąba ze Starzyna. Bardzo proszę, panie przewodniczący. Nagrodę będzie wręczał pan dyrektor Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki. I Paulinka Rola, Żelistrzewo. Ija Klawikowska. Gratulacje. Proszę bardzo. Wielewicka, Starzyna. Zdjęcia. No jak, no założyli, nie? Kolejne wyróżnienie: Amelia Rompca, Pelplinia. Trzeci, Swarzewo. Druga nagroda, Adrianna Burczak, Starzyno. I pierwsza nagroda, Weronika Kryża, Starzyno. I do zdjęcia. Talia Cejnowa, Werblinia. Druga nagroda, Kamil Leslau, Swarzewo. I pierwsza nagroda, Julia Lesnau. I do zdjęcia. I do zdjęcia. Ojej, pan Bogu zniknął. Pierwsza nagroda, Dominika Orzeł. Znakomity w kategorii klas ponadgimnazjalnych Wojciech Zielke, Pelplinia. Wojtek miał taką obstawę. Najlepsze życzenia. I do zdjęcia. Historia się tworzy. Wëglądają baro piãkno, tak jak lonimë sã w tim samim karnie, prawie w tim samim spòtikómë. I baro krótkò. Kategóriô 4-6. Kòchani, co sã z wama sta? I mùszimë, nié blós jô, ale kòmisjô, nié? Naprôwdã, baro nisczi pòziom, baro szwach latos wëstąpila, no nié, no, bò nie bëlë win latos. No, më mielë problemë, żebë wëtipòwac do pòwiatu, ale ti, co są wëtipòwóny do pòwiatu, më wama żëczimë, żebë was dosta do finału, ale bãdze tam jak, no, biédno trochã, bò to ten pòziom je trochã słabszi. Natomiast kategóriô gimnazjum, te dwie, to dwòje dzéwczyn, jim łzë w òczach, jak jô sedzã, jak jô waji słëchóm. Właśnie ò to chòdzy, wa na pewno przëznajeta wszëtcë racjã. Wësokô klasa kaszëbiznë, słowò naprôwdã rewelacyjné, baro fejn. Baro serdeczno dzãkùjã òpiekùnóm, chtërny przëgòtowelë waji do tegòrocznégò 44. kònkùrsu Rodny Mòwë. Niech ta mòwa kaszëbskô naszô sã rozwijô i To dwòje dzéwczãczi razem je taczé mòje marzenié, jak jô bë chcôł waji w teatrze w Strzelnie, do Lëbów. Jakbë wa sã zgòdzëła, bò waji rodzëce, bò wa jesz jesta młodëchmi, tej jô sã zwrócã do wajich rodzëców, bò na jeséń, w grudniu më bãdzemë mielë nastãpną sztukã. Jô bë waji baro widzôł w teatrze. Jak wa bë sã zgòdzëła, to jô bë béł baro, baro zadowòlony. Bò fele nama własnie taczich aktorków jak wa, zresztą më jesz rôz ùczëjemë, jak òni piãknie recytëją i jô wierzã w to, że wa pòjedzeta do Chmielna, jak wa bãdzeta gadac pò pùcku tak samò. Bóg zapłac.